Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ajara Hiwayung Kajari Sayu Lili Arasai Hiwayung Sile Ngede Yung Yong Hiwayung Le Yu Tinde Yingwe Miao Dong Yugu Yemong Hutong Jo Kapeng Seu Dong Nidu Nhanh gió mà tùng tên su la đê Cuốn cụ đê nênh Aram ta say In wa yung Sinh lê nghe đê yung yong In wa yung lê yu tin đê Nhìn ngoe nhau đong Miu cu yê mong Hù tòn gió ca bèng Chê u đong nì đu Nhanh gió mà tùng tên su la đê Cuốn cụ đê nênh Aminati Sesasu Ini dari arah belah Main saja Pingwayung Pingwayung Hele basot duan hodua Basot duan Sing le ngede New Yong Hail rongor Sing le ngede Hail hail tikde Level ki New Yong New Rong an hodua Hail hail tikde New Rong Pingwayung le yu tinde Pingwayung hele basor duaro hoye dida Le yu tinde Boyar lo Basor duanyi Boyar lo Boyar re tingbil lo Yingwe hole Ela Nyau dong Uttor do doin Ki gore uttor mi kebbar Doin mi kebbar Ki gore ela Yingwe gore ela Nyuku yemong Nyuku hole amade Duakkal ki tikke Dule tikke yan hodwa Dule ye yan hodde Nyuku yemong Dule Hutonjo Kapeng Murar Hasin namade yan hodwa Murar maze yan hodde Kapeng holida maze Pali wati dia Hutonjo Kapeng Murar maze Se udong nidu Sunar muyurakal Nyang jong ma Nyang hole গাছ গোছলা বেশি ফুটে দিবারে মিয়াইং বলি হ গাছ গোছলা বেশি ফুটে দিনলা মুরারে কি বলি হ মিয়াইং বলি হ জং হলে এলেন নামি কে জাগারিয়া ইনলা গাছ গোছলা বেশি ফুটতে দে ইনলা মুরার হাসিন নাম্মা দে তুম তেন সুলা দে মুইরক কলে গুজর দে আবাস সুলা দে মিরা মিরা ইয়ে সুন্দর ইয়ে কোনকু দে নাই জিরাত দে আন হদুয়া জিরাত দে আনহেরে Nila mani dia onorar matai so mani Pingwayung hale basar dua Pingwayung basar dua Sing le ngede New Yong Hail shado ayu rangor rangor Hail shado an hodwa Pingwayung le yu tinde basar dua yi boyar lo ye yingwe nyau dong Uttor doin ki gorar elar Nyuku yemong Durakkal adavirikki Hutonjo kapeng Muramade Kapeng maze Kapeng hole maze Alleria Onkan sisar maze buture murar maze Se udong nidu Sunar muyurakal Nyang jong ma Gaz guzala bisi utte din dilla Murar hasin namadi Tun tayin chula de Guzur de sundar lagir Mira uye Kung kude neng Zirat de yan hodwa Indili araja Kabibari Udrot ses gujum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next time मध्ये ada sawakar kali rasum.